ei ole lihtne seda sirget joonsi saada. Oleks pidanud ka panema laua. Yeah.
Kuule, midagi teen siin valesti, aga istuma natuke saan pihta ka. Päätan ühe külje peal ka. Sinka-vonka. Ma pean natuke kaldu hakkama ajama. Ei pea. Sealt ongi päris hea. Jääbki üks pool. Mul ainult ühte poolt ongi vaja. Ja siis ongi üks pool on paksem. Aga jah, see, et liini peal hoida seda sügavust järjest võtad, et ei ole väga lihtne. Tuleb sõike päris mõnus suur auk. Siin juba tundsin kuskil juba läks vähe untsus asi. Tuleb meiegi. Siit need kogemused kõik tulevad. Jätkame siit. Läheme teima ka. Seda siis laudu lõigati õppen puh. See ei ole hea. Eks kette on ka muidugi natuke nüüri. Puu on ka mingil määral külmad. Praeguse kogemuse põhjal, et kurat maa tuli viitsi niimoodi nüüsi näid. Need planke. See ei ole normaalne. Aga noh, see on jälle nii-öelda hetke emotsioon. Ja kogemused puuduvad. Ise on hästi lullu jah, aga... Oh.
seda siis ta liini sees hoida on päris raske tegelikult. Sae ots käib, siis ongi vähe natuke väikse jõngsu sisse teeb, siis ta juba läheb perse. See vagu ja siis ongi jälle seal juurist, et singa vanka, noh, ei saa seda õigest kohast läbi. Et see on asi, mis tuleb õppida veel palju. Aga noh, kogu see palk on palkkonni ehitamine, see ongi kogemuste protseduur. Palkkonn, näed, kuskil keegi kommenteeras, mis kord palkkonn, noh, venekeeles on palkkonn, siis nagu rõdu. Oligi lugenud palkkonn, mis kord palkkonn, mis kord rõdu ma ehitan. Palkmaja, ta ei ole palkmaja, see on sõike palkkonni moodi rohkem. Kui tead, soovite head nime, kui oskad soovitada. Tõmbas kuidi naha pärast kuumaks. Annab nüsida. Ma pidin proovima tegelikult sellega, ma tõmban natuke veel siit seda sügavaks, siis teise ketti paneme, vaatame, mis siis juhtub. Vana teeritussüsteemiga. Noh, pikki puuts on selgelt seda, lõigat on alati raske, mida iganes, kas või käsi saega. Ja pikki puud ei ole lihtne. See on ka siit vaatad, paras sinka vanka. Võibolla olekski olnud. Kunagi tuleb siis proovida. Külje peal see üks laud, teine peale, siis mööda seda. Siis tuleb saelega teha üks konstruktsioon külge. Et osades videodes on tehtud siuksed jubinad. Palju paksemad palkkonnad lõikasid, kui